Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ пуҫланиччен 3 уйӑх юлчӗ. Сочие кайма хатӗрленекенсемпе фестивалӗн Чӑваш Республикинчи элчисем тӗл пулчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне Раҫҫей виҫҫӗмӗш хут йышӑнать. Волонтерсемпе фестивале хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен заявка йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленнӗ. Йӗркелӳҫӗсем кашнипе уйрӑм тӗл пулса калаҫнӑ. Халӗ вӗсем фестивале кайма тивӗҫлисен ячӗсене пӗлтерессе кӗтеҫҫӗ. Пӑлханнине ирттерме фестиваль талисманӗ пулӑшать. Кӑҫал ун тивӗҫӗсене Шурик ятлӑ пӑсара пурнӑҫлать. Пӗчӗк те ҫӑмламас чӗрчун алла хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Фото е видеокамера умӗнче те хӑйне хӑюллӑ тытать. Ытларах вара ӑна пирӗн микрофон илӗртрӗ. Паянхи тӗлпулу валли Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Алина Языкова малтанхи фестивальсене хутшӑнакансен аса илӗвӗсене пуҫтарнӑ. Вӗсене «Ман чӗре санпа фестиваль» ятлӑ кӗнекене пӗрлештернӗ. Самые такие яркие Интереслӗ историсем мана Игорь Кустарин каласа пачӗ. Вӑл фестивальте хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен пулнӑ. Ют ҫӗршыв делегацисене кӗтсе илнӗ. Хӑнасем кая юлса килчӗҫ те юлнӑ апат-ҫимӗҫпе мӗн тумаллине пӗлместпӗр. Вара пӑсӑлнӑ апата тӗп тума тивнӗ. Совет ҫыннине ҫак япалана курма питӗ йывӑр пулнӑ иккен. Фестивале хутшӑнакансемпе волонтерсен ячӗсем хальлӗхе паллӑ мар. Элчӗсен йышӗ вара республикӑран Алексей Соловьев кикбоксер, Полина Федорова гимнастка тата Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кӗнӗ. Вӗсем пурне те ӑнӑҫу сунса фестивальте тӗл пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов.